weed yah. Yes, man. No, but yuh nuh see it. Yuh nuh see it. Mi a press it fi jump and it nah jump. Anyway. Never mind, never mind. Every day yuh siddung yah a play Fortnite wid da waste man deh, yuh know. A who him a call waste man? Bredda, a yuh mi a talk, and yuh must feel seh man fraid fi address yuh. Yeah, yuh nuh know mi, yuh know. So better yuh just relax, see? Yuh have two kids, don't be a virgin, bredda. Dawg, when yuh a diss di man from a youth, just go easy, man. Go easy which part, bredda? Mi seh wah mi seh. Di man a waste man, a pure idleness him pree. Yeah, yuh a pree fi pree. A legend dat inna Hall of Fame a Crufts. Yo, watch wah yuh a seh, yuh know, youth. How yuh mean, watch wah mi a seh? Hear mi now? All mi a seh is monitor yuh vocabulary carefully. Man dem, second, second, second. No, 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 no. Bredda, bredda. How yuh mean, watch wah mi a seh? Mi nuh employ a ghost writer, yuh know. So no man cyaan tell mi wah fi seh, yuh know. 'Cause mi nuh want. Youth, suck yuh mother. Man dem, just listen to mi, listen to mi, see? Mi mother seh mi must keep di yard clean and decent. Mi should not even be, nobody nuh supposed to even over yah, dawg. So unu nuh bother wid di foolishness, man, youth. Unu a mek mi get beaten, yuh know. A better cyaan seh dat again. Man dem, just relax demself. Bredda, yuh nuh haffi seh. Go suck! Yuh, mi a seh, no, my youth. Yo! No! Seh it again! Stop, man, no! Seh it again! Stop, man. Everybody!